Khaile sopite ho, tuni nikho hi Tuibong khopi a rewind, review tidam, rewind tidam salon khat akihong thah in na. Agimnei mama jengin mi jong kipah thei lheh jengin ache jouse na. Itobang ham vetthah in nanei diu ahin, tua kaloipa gari a kaga che u ahi, kachanu Joujam toh. Sopite ho, tuni nikho hi gamsung khantou dungjui a, nai ga vela u chu ti ham ti hin amu diu ahin. Rewind salon na, ti mama jengin, la Kuki Express Road lungdim lam lou na, ti mama jengin tua asung chu itobang ham, ichan a loupi ham ti na vet diu ahi, kachanu Joujam toh. Chita toh le. Come on. Mai nei noi, guys. Sister Sarah. Bye bye. Hi. Ano mena, mo so te. Lai pasal sam tan nam. Okay. Nangho senior stylist niu ham? Ha? Okay, okay. Aphai, aphai. Nom nasa na vam? Tou, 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 bai. Kiphalam hi tou. Keima kahi lou pi chu. Ipi le room number 1 ga ve u te na. Chulai hi facial room ho ahin na. Kitup mama jengin machine ja kai jong um soh kei jin. Theng set set jengin salon di mong mong ahi na tabang. Apang ho jong ahoi thei uvin, amel ahoi thei e. Mai le. Hi. Thank you, thank you. Reception nang changkang thana na. GPay ga scan le pe chat. Products kiman ho nga ve leu chun pro ngen ahin na. Chule boss nu hi gamdang a training chai hi kihen na. Professional academy ngen a na seilen hite ding ahin, athilbol, chule a certificate ho i vet jong kihe jing in na, matrix. Professional mong mong ahi. Nga ve bo. Jat jat. Lulei suhthengna, jat jat. Samkang suhvomna ti ho ahi. Lai boss nu. Kipa me sopite ho, i gamsung hi thu le la boi lheh jong le ning koma pat in business bol ho jong hithei talou, chule kigotna jat jat nei ho jong. Chana khana plan flop ding kaging chan, hijong le hiche Rewind Salon ten. Khonung ding gel le, nampi khantouna ding gel na jal a hitabang ahin gol jong mai thei hin, amin jong hanal mama jing hin ajol le kahin koi ding hin, hamsne la. I sopinu hi Sarah na. Sarah Doungel. Ni Haokip. Sarah Haokip, wow. Sarah Haokip, ipi lunggel na ya nin hon jing a, hitabang a salon thupi ta. Achi sot dei nam nang mu dan a. Gel, abul a pat hin pang leng na, khat. Aban, kei hi gampam a kana che a hi bol khat kinei, lang toh khat kinei, lang, gam a hin na. Ipi ham, khantouna ding ham ahilou le, eima le eima jong hal khat, mi vet ding a jong, mi holanga ho sese hilou, hilanga ho jong. Copy thei ding ti di tai dong he he na. I khantou thei diu ti lunggel nei puma training hin kila na. Aban hin kijil a hung kihung ahi in. Ei chi ma ban a i vet na hi le scope lin tah chu ahi tho i, ei vang a eiho langa hi khat abui jep nalai in. Kinepna chu hile, kang kang a hung khangtou ding ti hi kinepna i jing. Kipa me lunggel na he vin gamdang a na ma kia gen thei ta, program ol ol a hin gon a hin chan hin pha hin sopi hoilai gam a na um na chu. Delhi. Delhi. South lang hilou na. Nge South lou. Oh, pam behseh. Chin na changa na ran ham lou le koi toh na kitho ham? Ka nao toh ka kitho he. Nao nu toh na. Pam behseh u cha cha ta kitho a building tabang lam doh jeng bai lam a hin ho gamsung he. Le na ginchat sanga mi ho phanam customer ho hin na rate ho hi tam asa vem ahilou le. Ahoi nai, apha nai ti um tho vem, complain bol um tho vem? Mihem chu abon cha kia kibang pon na. Kon khat khat chun, oh, na rate chu anem e, kon khat khat chun asang e, ti ei vang a, asang sa ho loi jong chun, ha khat in bol phat le chun na. A service toh ante phat le chun, na kagel sang chun anem e, ti tabang jong um kit ji. Nai tin, up down na hi. Ti le chu positive mama ti na tho. Positive mama. Kipa me, eimi ho jong i khangtou lheh tauvin. Masanga chu salon a kati a, sam 150, 500 kitan sanga, local a ho. Tan sa lam kana joi ina tiu hin toi, a value he ta na thil quality nei ta kibol. Jia hi gam hung thupi hoi hoi ding tun gal nei jong la. Nikho khat le gam hi zalenna gam hung hi ding ahin chu kinepna puma chu tua hi Sarah nunga Sarah in tilai hin hon hi din. Tuibong kimbe lam ho hen lang, Churachandpur Lamka khopi sung nu Lamka lang Tuibong Lamka Parang lam area hon jong. Nahung theng lou lai Tuibong center lai ta um ahi. Le pasal a hi haircut ijat na la vem, na mei a ijat na la vem, neo khat na price ho min sei. Pasal a hi le 150 with wash and massage ho jong ahi na, include abon chan kei a. 150 ahi, numei a hi ahile 500 ahi na. Yeah, including wash puma mama hi. 150 a hair wash jong namu diu, Am dan chu, kiman nan dan chu. Sei di ve, numei a hi lai jat hap. 500. Numei a hi 500 kipan, basic ham stylish ham. I basic 500 ahi. Basic hi 500 kipan, lungkhai sela hair wash free na. Stylish ho chu 7, 8, 9 tia kal sang ji hin, kei jong ima kahi lou va ka stylish khat kana hin na gamdang a. Kum khat certificate jong kanei jin. Ka shock e. Ka nervous e ko tile. Oh my God. Kipa umin ipi jongle, tabang a, kei hi salon lang pang kana lunglut mama jeng kahi vang, ken kana kihon doh jou pon, actor acting lang pang kan chi pha nai na. Okay. Ka career se doh ahi tan tua hi jongle ka thanom mama nalai jin. Most welcome, hung join jing in. Ei kitho jing deu e. Ei kitho deu e. Iya, iya. Ipi le kipa um behseh jing in, thilthem kiti hin a u nu ham. Iya, ka u. Kaprang a hotel bol nu na. Iya. Ama hin haosa boi khai be ka vilo lungset khen. Kei chun lai a sumkong bazar kom la neocha cha ho kan hi cha cha. Mo chu ka ga dem na man hi pon na. Iya, iya. Tui bong ka hung va ye ba set set yang e up down. Chu. Mun a ning ka vet pa ji lou. Ala ni khat ni chu, Zalen gam le kidro ten a noiya ka program khat ka nei jin a. Ka hung mo kal to le kan mu to kha na. Kan gel to chet lai ko na kita chu ka mu. Kan chela ni ta hi na hunu chu ka loi ho hin na. Ngam ke a ding a mi pha mama thi. Oh. Ka chi se la chai kha lai tia, nei teng kipi ma na ine sa ji. Film ho shooting kana bol teng la ma hotel kana ngan se ji. Kipa me, kipa me. Chu, kin kan mu to ki phalam mama ji. Ya direct na ka se ya tuni nga ka hung. Ma cha wang kai poi so pite ho ga la chun. Mi a khangtou ta, niam suh be ta pou ti na. Hia, mipi hon het deu chu, ti sei ta ham, mat le tham, ijakai ti hoi hoi, mi hon i jo sa no. Ni na ret sei ti direct nga pi di, pi jo lou a la ola sei pi de. Hia chun ka visit uvin nang, hung un nang, naicha lampi pang hin anom mama ji. Kipa me ipi jong na. Kipa me se usang wa. A round a kan kap ding hin na. Ala, ala. Mipi ho mu ding a. Ichan a nom am ti pa ti na vet diu. Washroom phanam, ahilou le hair wash basin area phanam, cutting seat ijakai hoinam ti pa hon het nom deu hin na. Ji professional kiti e, pa me. Thank you. Jojam. Jojam, ala ipi bol diu ham? Ina sei nom am kam khat. To te kat le. Sa te le thei tu dan sa. Sei something. Nom na sa. Nom na sa. Te la to jang. Tamil pao na sei tha, Bangalore pao na sei tha, Hindi pao na sei, English pao na sei tha. Abon chang ke sei, abon chang ke. Jojam hin hepa kan jui din ahi. Nilhah lang te nan jui na ne te ipi tam, JFD salon te hon jan hin phone uvin na. Amaho jong chun imacha kai lou banga chu promote ngai cha na. Oh. Jong jan pung 8 teng hong nei ti uvin tua na, 8, 9, 10 chan. Oh, pung 10 chan hon. Jojam hin ready sam jing. Anu hi lou kon jing ka loinu hin atong hat mi hin. Am be ti bol hin dam langa. Anu nung jui ji vom neng tu ka la. Nom nasa nam la hung in fan mo ya ka pui ni ka la hung ai. Nom nasa nam. Nom mong mong. Sam la na kihoi nom in. Nunga la nunga ngai pon na skin. Ipi bol diu ham nanga tuni le. Ka nunga sam la chen nom lou. Na chen nom poi. Oh. Wow. Kon na bolpi ham? Na dei e? Lang ve ti. Sam la pe ti tin. Ha pe tak. Ko mo le, nunga na mang eng tai. Tau ka da. Ni kilom na, ni kilom na. Lai hi just salon di mu hom lou le, thanom ho jilna academy na hon tham? I academy jong ka hong in na. Tua hi coming soon ahin. 21st June a pat na kan pat di ta. Tua admission kihon lai ta. Wow, wow, nunga gollhang koi tabang gamdang a sum leu leu a training kabol ngai lou na. Hiche lai a hi, Rewind Salon te koma hin ahung le admission na kibol le hitia chu seat na chang diu. Nal dou a eipao a hoi dou a na hil diu. Gamdang a khu pao lam nang kihe ve lou eimi ho hin. Hahsa tah a hitia chu Tamil ho khut noi, Bangalore ho, Kannada ho, Hindi ho khut noi a kijil ji hin. Ama hin trainer nu hin hoi dou a na hil diu. Thanom nom chun lai hi Tuibong khopi na jon uvin nang na. Ala madam, a charge lang pang lai tin bol dam? A charge hi hair to nail to skin ahi na. HI hi abon chang kei a hi 35 gal le to to pi ha mi khat le ni na sei ji to chun ahile kithopi ne tabang type ahi tai 35K. Oh, a khoti le certificate um de lou de na. Certificate um de. Na pe tha de. Wow, guys, chikal val chum lou he na. 35,000, gamdang a kajil got tang, alhangpi a chu 40,000 ana mu ding, na flight ticket, na neh na chah, training sunga na sum sen ding ho. Khulang peh lakh khat val lang na sen thotho ding, hia chu eiho i gam sung uva na, ei pao a training la ding nalai, ichan a nom ding ham na. Atam mama jeng tai, training mun hi Lamka sunga hung hijongle, hung test uvin lang na, nga go lang hon to. Khopi sunga jo teng le salon hung tam ding, 10,000, 20,000, 30 nen lon hung um ding ahi. Gamdang khel khel hung ngai lou ding. Ti chu na. Kol ho gam a um ahin madam nu hin hoi deuh a na het ding ahi. Hichu na hahsa. Nge, i jil te la in jong ichan gei a genthei hahsa kitho kihe ahi na. Nge. Ei chi chu nangho jong ka thu tete vin i dei na hilou jeh chu chulai a i jong. Open that le. Kiman ta kibol ahi. Ei pa vai ki kiu to deuh. Nge. Kei vang theory class ho zero kan practical bou ka thanom jin. Ipi le, Lhangpi a salon jil ding kiti hi, chapang lang ham, alen lang ham, ani ni a hi, sum thu hilou ham, um dan. Akum hi, alhangpi a vang hi, 18, 19, 20, 25 chan ho tabang ho hi, ahi khat min na. Ahivang a mi koi tabang khat chun, in a, ipi ham ama le ama self care kibol nom jong aum jin na. I cho tabang ho jong cho, ho di poi ti di dan. Oh, kipah behseh. Ipi le nang ei pao a kicheh sel a na. Theory to practical to na hil ding ahin. 35,000 plus certificate na pe kit u. Enge sopite ho na. Na dat thei lou kha hung test uvin nang hairdresser lunglut ho hin. Eiho hin aphatchom dan hi behseh nai pouvin Kuki chate hin ati a. Nepali te ho gamdang a hung uva, lhalou mu lou a, lha get lha ko chang ta genthei tho chu na. Chu hi gamdang a um khon bou kihe hin, ahung thep ding lou, direct 20, 30 lo pai jeng u chu. Sepai na pan na dinga, hoi tua na sai sanga khu. Langkhat a sepai pang pai lou ho dinga, gollhang ho dinga jil thei hairdresser. Isi ala numei a le le ei poi sam tam kiti. Gamdang a chu mi pasal nen. Top stylist hi pasal ngen nahi bou. Oh, kasei khel ni ngaidam in na. Ahi ba, bai tu chunga jong chu, top stylist chu pasal chu. Kipa me hichan chu tahen lang, Rewind Salon hung ve vo khatvei beh offer na bol peh diu ahi. Thank you. Kipa ve. Thank you, miss. Atu e jo. Coffee ham? Coffee na? Don thei na ong. Kei chu lemon tea. Mo chon, kilo ki mo ne jo jam to. Namu han. Isei ma bang uva, client na kipa la nom in na, ei jeng jong salon a ichi teng le hoi diuva, ibol lou kipa ji na sopite ho. Amaho home house salon design hi jat chom len na. Common room hi a free then in, ta sofa um a, akoma customer ho touna hi jeng, aning lama hi, counter na, cash counter. Bye bye. Thank you for visit. Che, kasei thei di pon na, vai ham, vin ham. Hello, Sarah.